Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче республикӑри хӑш-пӗр больницӑра уҫӑ алӑксен кунӗ иртӗ. Ҫавна май ҫынсем тухтӑрсемпе, специалистсемпе канашлама пултарӗҫ. Ҫынсене пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес тӗллевпе сыватмӑшсенче уҫӑ алӑксен кунӗсем иртеҫҫӗ. Ҫитесси ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пулать. Ун вӑхӑтӗнче пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗсемпе ытти специалистсемпе канашлама май килӗ. Ҫумра паспорт, медицина полисӗ, СНИЛС хучӗ, анализсен пӗтӗмлетӗвӗ пулмалла. Кун пирки тӗплӗнрех Сывлӑх сыхлав министерствин сайтӗнче пӗлме пулать.